Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. Antes de empezar a hacer una reacción, quería comentarles una noticia mala para el suscriptor. Hernán Patrick 4908 tenía que hacer la reacción de el artista Fernando Ubiergo. Hice la reacción, pero les voy a enseñar, subí el vídeo y lo bloquearon. Lamentablemente no pudieron verlo ayer, a pesar de que estaba programado para que ustedes lo vean. Lo tengo que eliminar para que YouTube no me sancione. Ustedes ya saben que varias veces ya me sancionó YouTube y espero que no lo vuelva a hacer y de inmediato elimino. También quiero que ustedes entiendan que si no subo los vídeos que ustedes sugieren, no es porque no quiera, sino es porque hay derechos de autor que se tiene que respetar. Y muchos artistas lo están haciendo, pero al mismo tiempo ellos se perjudican porque hay personas que trabajan como yo que no pueden reaccionar y si reaccionan les pasa lo mismo que a mí, bloquean el vídeo. Espero que lo entiendan y ya nos veremos en otro vídeo. Voy a eliminar el vídeo que está aquí, Pasajero de la Luz, K'anchaymanta Purej Runa, que quiere decir en quechua, y voy a buscar otro vídeo a ver si no me bloquean. Intentaré reaccionar porque es una canción muy bonita. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis kay taki taki wicharichimurqani kay taki runamanta Fernando Ubiergo nisqamanta imarayku mana qhawarinkichischu kay YouTube hark'akamun mana munanchu qhawarinaykichista chayman hina willay munani kay qillqasqa Hernán Patrick 4908 nisqa yachananpaq imaraykuchus mana wicharichimunichu kay videota. Waj video mask'arisaq chayman hina ichapis qhawarisunman chay takiyta imarayku ancha sumaq takiy chayraykus kay willayta wicharichimusani pay yachananpaq. Kay videota hurq'achisaq kay YouTubemanta kay wañuchina nin eliminar nin. Wañuchisun imarayku sino kay YouTubepi huchachakusqayman hina paykuna k'ajchawanku niyman huchasniy qhispichikunaypaq. Chayraykus wicharichimuni kay videota qankuna yachanaykichispaq kaykamalla waj videopi tinkusun.